Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Inut Kagon Kumai pu abangphu abang Borpathar Raikom Saiki arideng kachingnang. Lakha 11 Langpher MAC constituency keparlopon Kasumari LAMPS along rat atum aphan akejoi pen ration card akimi keronpon. Upper Deopani alangroi along MAC Sarbon Telenga kahumridam. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbi Anglong Raikom Saiki atum kedo kachrok tok ajok pensi ongdung raki bihak hlebang lapen raki ahormu sitame neppon longlo. Lapuson thakthaksi kedamtang Arkoi niphai 30 arni sitame Balipathar Raikom Saiki atum pen joijoi pen birta kelongdun ateng pensi Balipathar Raikom Saiki lapen ke CRPF atum chelang pensi Janak Pukhri tovar 300 kachetok along kiri ton kelang asai dengponlo. Raikom Saiki atum pen keton kelang asai kedengbom apor ahut porphai 1 ra minute 30 apor malom pen inut abangphu aphan kehonthe kedo ajok pensi Raikom Saiki atum pen kiri tarlip asai dengponlo. Lapen alangli arideng along pen sitame sabon hom 10 an longponlo. Labangso sabon ahom along sitame raki ahormu mate heroin 132 tokbor 72 agram an longponlo. Labangso raki ahormu pen kachenangchek abangphu Kagun Kemai Nagaland asor pusi pangthekpon. Raikom Saiki atum pen raki ahormu lapen kachenangchek abangphu aphan sitame cheparedengponsi sai aron ateng pen klemponlo. India Prime Minister Narendra Modi pen kepinkhatpon ateng pensi lem asai hem kedo-an along pen sitame kedukdet arat atum aphan akejoi pen ration card pipon-et nangji pu kepinkhatpon ateng pensi kedamtang Arkoi niphai 30 arni sitame lakha 11 Langpher MAC constituency keparlopon Kasumari lem asai hem along sitame government atum pen kepanong pipon kedukdet arat atum aphan asang kejoi pen kepiponji aphan pusi Kasumari lem along pen sitame bang 640 ahemtun atum aphan akejoi pen ration card akimi keron ajaimek dengpon. সকলো হাত চাপৰি মাৰি দে একবাৰ। Labangso ration card alo ateng pensi inut along chiklo ejon along pen ke sang linpho an sitame longponpo. Lapen jongsi labangso ration card alo jongsi kelonglo putangte, se kechelangponji aphan sitame Ayushman Bharat acard sitame akejoi pen Ayushman Bharat acard sitame longponpo pusi EM Madhuram Lekthe pen pachinipon. Kasumari LAMPS kaparlo pini bang 640 jitu BPL ration card pini ronponlo. Laso ration card lake ilitum kachinghon nei, ilitum adet Prime Minister Narendra Modi ji jitu akemang India adet along keduk kelak arat do-an aphan akejoi pen ration card keronpon mate kepathikpon ason pini nelitum ladak Kasumari LAMPS along labangso BPL ration card ronpon-iklo. Lapen ke itum a-CM sir nangpinkhat ateng pen je ration card keduk kadokave la keduk ko-an ma keduk ko-an aphan ta pale lap nangji lapen ke methang arideng pen keron pachetang lap nangji pu laso ateng pensi pini nelitum dak vanglo, pini labangso ration card ta ronponlo. Ning arong pikpiklo, athe ration card kepi lapuson ke-ong mate 607 non itum Langpher along ke kadokave Longthom a-LAMPS do. Longthom a-LAMPS along pen prai 10,000 bak doji. Labangso ration card nelitum ronponbompo. Non pini ladak Kasumari ronponlo. Lapen tarik 2 abangke nelitum Bokolia LAMPS along ronpo. Tarik 3 abangke Rajapathar LAMPS along ronponpo. Kadokave alo neli along dolaplo. CM sir nangpinkhat ateng, local MAC arideng pen kadokave tong pale lap nangji pu laso ateng pensi non a-ration card longsi do-ik laplo. Nelitum adet wise nelitum ronponbompo. Lapen labangso a-ration card okol la sang bangphu inut along sang linpho, jongsi edon along bang 7 bang 5 dolo te laso ateng pensi inut linpho apharman longponpo. Lapen ke card jitu kelong abangpi atum an ahem abangke keso ke-un-e kechelangji aphan ta kejoi pen Ayushman card tame piponpo, lapen ke ningkan isi keso kachelangji aphan lakh 5, lapen ke health insurance. Mane ration card, mane ration holder, BPL holder abang jongsi kopai kelangno pen nane accident pen chevoijui pulo tangte Narendra Modi ji lata pathikponlo, insurance lakh ni labang ta longpon. Lapen ke labangso card kelong abangphu atum an abang ke nangli nahok le sang ke sita chenam longlo India det along ke. Nangli la card jongsi ho Delhi le pon sitame haladak jitu dealers along name asang cholai do longpo. Lapen ke laso a-ration card kelong atum an abang ke hemso jongsi longlelang pulo tangte ilitum kachinghon ai Assam along Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma sir pangdak pon-elo je Mukhyamantri Awas Yojana pu amen pen kadokave aphan pachetang labi aphansi ilitum Chief Minister tame pangdak pon-elo. Lapen ke labangso ration card kelong abangpi atum kejun alang jongsi hubidha ave pulo tangte la Jal Jeevan scheme pen sitame labangso ahem kepaleji aphan ta alangli lamchak pi-etlo. Lapen ke labangso ration card kelong abangpi mate ahem along jongsi Ujjwala gas ta non anta avelang pulo tangte Ujjwala gas ta kejoi pen labangso card kelong abangphu bangpi atum an abang ke long-ik lapu. Penang an lo laso card kelong atum hedi. Mane edon along kopima kenangji ahormu an ke laso card pensi long lapu. ভালে লাগিছে। কি ক'ব এতিয়া? আমি ৰেচন কাৰ্ড পাইছোঁ, চাউল পাম, আমাৰ গাঁওখনো ভাল হ'ব, ভালে হ'ব। চৰকাৰক প্ৰণাম জনালোঁ। ধন্যবাদ নৰেন্দ্ৰ মোদী, আমি ৰেচন কাৰ্ড পাইছোঁ, ধন্যবাদ। পোৱাৰ কাৰণে বহুত বহুত ধন্যবাদ। আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়ালৈ আৰু MAC। MAC Madhuram ডাঙৰীয়া। মধুৰাম, বহুত ধন্যবাদ থাকিল ৰেচন কাৰ্ডখন পোৱাৰ কাৰণে। ভালে লাগিছে ৰেচন কাৰ্ডখন পোৱাৰ কাৰণে। Kedamtang Arkoi niphai thomkep arni anarlo apor malom pen lakha ingkoi ra phli Deopani MAC constituency keparlopon athak Arnam Langpi mate Upper Deopani along Deopani alangroi kekrong put ajok pensi Upper Deopani havar arat atum pen kedam kevang kachelengji aphan penang an sungpon nanglo. Non kachari bom BJP sorkar atum pen dolong kim rangpon bomlo. Lasi labangso adolong kekim kerang bom ko-ansi ketanglo ma pusi MAC Sarbon Telangana adim aklong an humri damsi kelang chari asai kedengpon. Lapen thuke Deopani havar jasemet pet Upper Deopani arat atum aphan kopisi kachingthur asai ambu kedengpon nangchelang ma pusi rong along kedo kethe ding atum pen chikithan pedopon. Birta abang ke la-an pensi kepangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.